Me manî nîne pêşwazî çi lê bes xêr îdare me manî. Eme manê rizqê kes nîne. Bes eme manê xedrê ne, xedr el mentiqê tê kirinê li be mêşewanê xwarê. Mêşewanê xwarê mêşewanê kim mêşey 400 pê mêşey 500 hey 600 te 700 mêşey. Ewe ser û binê manga hefte. Ew mêşey li deştê dê ferazeke. Ke ferazey kir dê hişik ke. Sê roja dê şekir û protînê didê. Ew mêşey dê bar ke dê hênî li teniş mêşê me danê li Kurdistan me şekirê nadeynê. Ew mêşe ku li çawiya mêşê kir dû dê hicûmê mêşê me ke mêşê me dê talan kirê. Eme nabîne sahibê hincûnê. Ke hincûnê mentîqa me ji hincûnekî pinawbang e. A bê şekirê nadeynê. Ewe dê berdete mêşê me, mêşê me dê talan ke. Eme wekî sahib mêşê ne mentîqê, dibîne sahibê sindoqa mêşê ne mirdî. Me 58 carekî dike ew dê feraze keno. Eger ferazeyan kir û dubare dê şekir û derman denê, carekî dîke dê talanî mêşê me ket û eme mecbûr în xelkê mentîqê ew mêşane bar ke bîn te xwarê. Îdarê serbixwe ta Xelîfanê ye, heta Barzan e, heta Amerîka Sorê ye, eme hiç mane nîne. Feqet eme manê mêşê Mexmûrî ne, mêşê Şingalê ne, mêşê Duhokê ne, mêşê Zaxoyê ne, heta tê te Akrê. Lewla Qeladiz e, Silêmanî ye, Kerkûk e, Hewênat e, mêşê Hewênat tê te Xinêrê. Ewane ema manê wan e, nexwe ema manê îdarê serbixwe nîne. Salanê pêştir bi rastî hîç kêşe û mişkiliyek me nebû bi hukmê ewê mêşekan kim datin û bi hukmê ewê ke hem îdareyê serbixwe Soran û dewrûberî ew mentiqeyê jî datin heta ku layê Herîr û Xelîfan û meselen Şeqlaweş ew cihane jî datin. Belam ke êsta paş bedwa be daçûnekî zor li lan hengewananê sinûrî Sîdekan ême bo me derket ke heng li hem li layê xetî Dihok û Zaxo û و Hewlêr û dewrûberê Hewlêr heta ku Şengal û Mexmûr û Gwêr û Ewêne û ew mentîqane ji dên bi rastî ême zerermend bûne. Ew mêşaneyî ke li derewê îdarê serbixwe Soran dêne sinûrê qezayê Sîdekan bi rastî gelek gelek zor in zîyatir li 50,000 mêş zîyatirîş e. Sinûrê qezayê Sîdekan ji qîsek bertesik bûyte û her beşî îdarê serbixwe û qezayê Sîdekanekan. Mentîqa me kim bûytowe. Li ber ewey layekî bûyte şînatî, her hemû bûyte şînatî. Layekî miherremê ye. Li layekî cê nemaye. Li layekî me ew gireftan ewan ke tînin mêşê xwe ebirno. Ebirno ewan lewê têreken mêşê xwe ebirno zerrê bi mêgeynin. Tên lêre dûbare ebirno. Ke mêşê xwe feraze kir adeten wê ye. Adeten wê ye. Êsta tu mêşê feraze key mêş êk dî talaneke. Mêş êk dî talaneke. Bêyî ewey ew misaedeyê me bikin meqsed mêşê xwe her girî hîncî feraze ke. Tê Lan eynî nefsî zêle çêrê de yanê lew jî ferazê ke. Mêşê min eynî mentîqê mentîqa me mêşê hemû mentîqê ji nekê kine me. Mesela heb xwe cografîkey kime le çendî îdarey serbixwe ze hesab ke le le bêm le Diyana ra heta heta Barzan û bila. Heta heta meqsed bim deşt hêrt û Barzan û Bilê û Diyana û Borê û her hemû her hemû rûtiyeke. Ema dawa li hikûmetê de rê lê bicîrê ew mêşe nehê. Bes îdareyê serbixwe bî. Ê derewey îdareyê serbixwe nehê.